konoktор, mına bugün ulanmay, jakşı ata saltын улантып, балдарды сүндет отыргузуп, жээндек той кылып атасың. Toylor kut bolsun, mına baldarыбыз Эмирхан, Бекназар, Акмөр кызыбыз келечеги кең болsun. Мен бүгүн ушул тойдо сабыртаган жөнүндө бир-эки сөз айтпасам туура келбей калса керек. Ошондуктан мына сабырта менен бирге чогуу иштеген, акишинин тарбиясын алган киши катары, акишин бүгүн бир сөз кылбасак туура болбой калса, мен ушуну туура көрүп атам өзүмчө. Мына силерди ушундай эрежеге жеткирип, ушундай бүгүн той берип аткандын негизги себепкери мына Аван менен жеңем. Avamdır ömrü kısa ekenim ötüp ketти, ötüne üstten bersin, biz dua kılalı, bata kılalı. Buna Sağıt Ava bu ballardın çoğ atası, bizden uşul tuğanların arasında elge tanılgan bir aldыңкы mekençil, Kırgızdı, Nanıslı bizim tuğanların patriot jigitele. Bir top şul Leylik rayonunun Batken obulusunun ölüktürüge köp salımların koştu. Ben alacağına toktolum öyle koyun. Yengin az tuğandардың arasında bir jakşı işi, şu bizden tuğandардың sancırasını жазып, kitap kılıp çıkarıp kaldırıp ketdi de buna. Adam beri kitap yazganına 25 yıl olgan bolsa, oşol mezgildeki bir 80-90 kişilerden жазып kalıp, bir 105 yıllık tarihte bizim tuğandардың tarihini kitapka жазып kaldırıp taşkatanга жазганday bugün oşol kitap biz üçün bir Muras olup kaldı, oşondan biz bugün bilip atabız, tuğanыбыз kim eken, ata-bababız kim eken, kim kayaktan gelgen ekemiz degende çoğun jumuş bunu köp, oşol mezgillerde köp adamın kolundan gelgenmiz. Buna emin bugün de şöyle bir zamanı kel, uvağı kel, hazır barız sancıralardı жазып tuğanlar menen uşunday intimaktar olata, şondan men oylap atam, şu awabızdın tarbiyasını algınlanbay senin de ömrün uzun bolsun. Geleceğin keng bolsun, mına gelin balay köylөр, mına jengemdin ben öyle atam bari paskasına sovetçi jengem bolsa gerek. Ömrümüz uzun bolup da toylar köp boluşup baldarımızları el jurtка kızmat kılgan, çoğ atalarıday elinin bataсын, duasını algan aldыңкы bir Kırgızdın jaşlarından bolup ösüp ölsün. Toylar toyga ulansın, toylar kut bolsun. Жаңылык киргизели дегеним kız toyuga, uul toyuga, sepke, жаназа алып баруучубуз айтып жаткан приздердин арасыга китептерди коюш керек. Элибиz кыргыздар китеп окуйлу, ушул жагынан аябай артта калып кеттик. Мына ушуга маани берели. Окурман эл бололу, окурман улут бололу. Жана ким канча километрден келди деген өтө жакшы, албетте кызыктуу. Бирок ким көлдүн жети акесин айтып берет деген суроолор болсо жакшы болот. Жети акеден bir үзүндү келсе жакшы болот. Залкар ой мурастарыдан, Жусуп Баласагындан, Айтматовдон, андан кийин мына азыркы басып жүргөн кирим легенда болгон Миталип Мамытовдун академиктерди сурап койсо, буга убакыт көп керек эмес. Албетте ойноп бийлеш керек. Бирок 10 минут ушундай болсо, bir агартуучулук дагы миссиясы болот. Андан кийинкиси Кыргыздын bir жакшы макал лакаптарынын башыны баштап туруп, kim ulap koysa 5000 so'm siylik deb koysanız, Kırgızlar biraz makallarda okuyup, kavuşmaklarla. Tuğra dostlar. Rahmat. Üçüncü bir emek, jana kız sevine 40 kitap, uul toyuna dagın ulap berevi, küreş berevi, mınamday jakşına kılıp, jarkıratıp toy berevi, uşunday jakşı bir alıp baruçular bolup, köyröp kelgen konoktorga sözdü verip, özü biraz tınıgı kılıp durup, andan keyin oşo kızdın sevilen kitaplardı da vereli. Janagı kız sevine 40 kitap, uul toyuna dagın kitap berilse, bayağı jaş jubaylar al kitaplarını okup жүрүp, balalı bolgondo balları gün erkinler bolat eken. Mına uşuga dagı maani berip, Kırgız genofondunu ilim, bilim, kitap menen tüptöbösök, bir top bizde köylü meseleler jaralıp kalgan. Uşuga men sizlerdi çakırıp anan aytıp ele koyot eken debеңиздер. Özüm oşoga ülgü bolsun üçün bağlayımız, sizlerdi sıylayız. Muğalimler, var bulguna alayım. O yerde muğalimler verirler, kırpını söyleyip de. Gel. Seni aytıp ketebizde ulandı Mesut. Senin baldarındağı savaş okундай ilim болsun, azık söz менен айтканда интеллигенция болsun да, Мындай башынан баштайт турган болсо,
Саатовадагы жөндөн келип ушундай экономист болуп, бар жакка урган партком болуп, бир канча жолу совхоздорго, ар кандай совхоздорго директор болуп жүрүп, ошондон аларды алдыга көтөрүп, эме кылдырып келгени менен китептерди чогултуп жүргөндө жүздөгөн китептерди ошондон келип, ошо атам мынтип айтчу эле деп, ошондон келип туруп азыр келип барат да. Азыр айтканда, мындай тил менен айтканда, азыр силердики мындай 7 поколение интеллигенция болуп келатасыңар да. Ошону силердин балдарыңар дагы улап, ошондой эле интеллигенция болуп, көп елдерге жакшы нерселерди алып келип, элге пайдасы, бүткүл кыргыз элине пайдасы келе турган болупту. Уланта бергиле ошол профессияңарды Алла таалам ошонун бардыгыңарга насип кылсын. Мына бул жерде Анназова турат, Дөт ала турат, Сабира жеңелер турат, бүт бардыгыңыздарга сиздер дагы ошол Алла таалам мындайча айтканда бардыгыбызды бир жакшы күнгө топтоп койду да. Бүгүн жакшы күндө ошо жакшылыкка биз тобо кылалы.